¡Date vuelta, Julio! ¡No, man, boludo! ¡Date vuelta, Julio! ¡No, man, boludo! Voy a llorar, Julio, hijo de puta. ¡Es mi auto, Julio! No, man, se fueron a la pija, Julio. Tengo un auto de rally, Julio. No, man, mirá mi nombre, Julio. No, mirá, el oink. Qué culiado, boludo. Ay, boludo. No puedo creer, boludo. Vamos, Lea. Mirá, Mauri. Mirá, Richard. Qué culiado. Agárralo acá que está la óptica. No, se fueron a la bosta, culiado. No puedo creer. Qué culiado, boludo. No puedo creer. Encima yo escuchaba el ruido cuando lo movían, tío, ¿qué están haciendo, culo? No se imaginan lo que comí hoy. Bueno, gente, ya pudieron ver. Hicimos la presentación del auto. Ahora lo que se viene es grabar unas tomitas. Creo que les había dicho que, o les había prometido de que iba a mostrar cómo se escuchaba el auto pasando. Mañana voy a estar grabando eso de día, ahora son como las 3 de la mañana. Y lo que voy a estar haciendo es amurando el interior, o sea, los frenos que van por adentro, al chasis del auto. No mucho más que eso. Y nada, este creo que va a ser un video corto. Pasaron literalmente 2 meses desde que se explotó el auto. Y lo único que hice fue comprar el chapón, que no me salió barato. No me alcanzó ni siquiera para el de fibra. Pero bueno, se hace lo que se puede con lo que se tiene. Y ya saben que yo hago todo pulmón. Y bueno, esto es lo que puedo hacer y lo que hago. Y bueno, ya es de noche, no los voy a molestar más. Gracias por seguir viendo esto. Mucha gente en Instagram, yo lo había visto antes al ploteo. Así que bueno, nada más que decir. Espero que disfruten las pasaditas de mañana. Seguramente me van a hacer pocas porque no hay que molestar a los vecinos. Ahí como me estoy olvidando de decirles, si ven que está tapado ahí es porque todavía no cerré el techo. Tengo que ver si el loco que me va a hacer el soporte para el chapón me puede hacer ese laburito. Y si no, hay de alguna dobladora de chapa o algo nuevo más en el molde. Y en algún momento voy a sacar ese quemacocos. Ese fue el resultado. Me quedó un poco suelto. A ver, no puedo ver. Pero poniendo otro acá. Ahí. Ya esto se fuerza para abajo y no se puede mover para ningún lado. Lo que también estoy haciendo, que fue un cambio de planes, fue estar poniendo estos así. Está desenfocado pero no se mueve nada. Y ahí puse otro más grande. Y allá al fondo mañana voy a poner otro, porque ahora se me hizo tarde, son como las 3 de la mañana. Y los vecinos me han estado odiando por el ruido. Y acá voy a repetir lo mismo. El cebarro es porque el otro día estuvo lloviendo y tuve que mover el auto. Después de que termine esto lo voy a limpiar. Pero bueno, la idea es así.
o así, o como está ahí atrás, en toda la cañería. Bueno gente, hasta acá el video, lo prometí es deuda y lo pagué. Ya vieron pasar el autito. La verdad que si les digo, les miento de cuándo se viene el próximo video porque no sé todavía bien lo que voy a estar haciendo. Pero espérenlo que literalmente yo trato de hacerle todos los días algo al auto. Ahora voy a seguir amurando lo que me quedó. Y bueno, nada, suscríbanse, compártanlo, saben que eso me ayuda un montón y nos vemos en la próxima.